Merry Christmas. Comme nous le disons dans ma France natale, Joyeux Noël. Si vous êtes comme moi, vous aimez sûrement beaucoup la musique, les chants et les airs de cette période sacrée. Peu de choses invitent davantage l'esprit des fêtes que nos chants de Noël bien-aimés. Pendant des siècles, des monastères comme celui-ci ont été les berceaux des œuvres littéraires, artistiques et musicales que nous apprécions encore aujourd'hui. En fait, la musique moderne doit une grande partie de son existence aux moines médiévaux qui ont créé un système de notation musicale composé d'une série de symboles écrits au-dessus des paroles pour indiquer la hauteur et la durée des notes. Nous imaginons encore les premiers disciples du Christ chantant joyeusement pour célébrer sa naissance. Cette tradition a été transmise fièrement au fil des siècles jusqu'à nous. Quelle que soit notre langue, notre pays, notre culture, il y a quelque chose de divin dans la musique, célébrant la naissance de notre cher Sauveur. En plus d'être agréable à écouter, les chants de Noël nous aident à apprendre les vérités sacrées, à l'origine de la venue de notre Seigneur dans la condition mortelle. De plus, ils répondent de manière mélodieuse à la question que Jésus-Christ a un jour posée à ses disciples: « Qui dites-vous que je suis ?» Grâce aux accords glorieux de la musique de Noël, nous pouvons tous répondre avec joie, tout comme Pierre: « Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. » Alors qu'est-ce qu'un chant de Noël? C'est un chant de louange et de joie pour la naissance de notre Sauveur. La légende dit que le premier chant de Noël date du IIe siècle après Jésus-Christ. Les historiens pensent que Télesphore, évêque de Rome, a demandé à son assemblée de chanter le chant des anges pour célébrer la nuit sainte de la Nativité. Bien que la mélodie originale de ce chant ait été perdue au cours de l'histoire, ces paroles venaient du Nouveau Testament lui-même, où l'on rapporte que des messagers angéliques ont chanté
gloire à Dieu dans les lieux très hauts. De même, la visite des anges aux bergers inspirera plus tard l'un des chants de Noël que nous chérissons le plus aujourd'hui. Selon la tradition populaire, les bergers français du Moyen Âge chantaient ensemble pendant qu'ils s'occupaient de leurs troupeaux la veille de Noël. La légende dit qu'ils proclamaient « Gloria in excelsis Deo » pour célébrer cette nuit sainte. Souvent connu par sa première phrase « Good people all this Christmas time », The Wexford Carol est considéré comme l'un des chants de Noël les plus anciens d'Europe. Certains historiens estiment même qu'il remonte au XIIe siècle. Originaire du comté de Wexford, en Irlande, il était d'abord, selon la légende, uniquement
uniquement chantée par des hommes en raison du caractère sacré de ses paroles. Aujourd'hui, les temps ont changé et des hommes, des femmes et des enfants de partout chantent cette agréable mélodie qui témoigne de l'amour extraordinaire de Dieu pour le monde. Car notre Père Céleste a réellement envoyé son Fils unique pour nous sauver. Good people, all this Christmas time, consider well and bear in mind what our good God for us has done in sending His beloved Son. With Mary holy we should pray to God with love on this Christmas day in Bethlehem. Upon that morn there was a blessed Messiah born. Near Bethlehem did shepherds keep their flocks of lambs and feeding sheep, to whom God's angels did appear, which put the shepherds in great fear. Prepare and go, the angel said, to Bethlehem. Be not afraid, for there you'll find this happy morn, the princely babes with Jesus born. Kana soy ganam agawag, anak daragway, tariya raga, with thankful heart and joyful mind, their shepherds went the babe to find. And as God's angels had foretold, they did our Savior Christ behold. Within a manger He was laid, and by His side the Virgin Maid, ascending on the Lord of life, who came to earth to end all strife. Bien qu'étant l'un des pays les plus petits au monde, la Croatie bénéficie d'une grande tradition de chants de Noël. On estime qu'il y a plus de 500 chants de Noël croates et que beaucoup, datant d'aussi loin que le XIIe siècle, sont encore souvent chantés aujourd'hui. Parmi les nombreux magnifiques chants croates, l'un des plus populaires est « Veselje ti navjesuj », qui signifie simplement « Je vous promets la joie ». Inspiré par l'annonce angélique d'une bonne nouvelle pour le monde, ce chant traditionnel peut être chanté sur plus de 50 mélodies différentes dans toute la région.
Parmi les chants de Noël les plus connus de notre époque, beaucoup contiennent des mélodies qui existaient bien avant l'ajout de paroles sacrées. Le chant de Noël polonais Bóg się rodzi, ou Dieu est né, en est un exemple. Dès le XVIe siècle, cette mélodie majestueuse était jouée lors du couronnement des rois de Pologne. Il est donc approprié que le roi des rois, Jésus-Christ lui-même, soit honoré par le célèbre poète polonais Franciszek Karpiński en 1792, avec cette mélodie entraînante et ce texte inspiré. Le chant est devenu si populaire qu'il est presque devenu l'hymne national de la Pologne. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem przystało i mieszkało między nami.
Si certains chants de Noël sont faits pour être chantés avec l'allégresse d'un cœur céleste, d'autres rappellent davantage la tendre berceuse d'un parent pour un nouveau-né. C'est le cas du chant portugais du XVIIIe siècle, « O menino está dormindo » ou « L'enfant Jésus dort ». Considéré par beaucoup comme le plus beau chant de Noël du pays, il est traditionnellement chanté chaque réveillon devant la cheminée familiale. Mais chut, il ne faut pas réveiller le Sauveur du monde endormi. O menino está dormindo nos braços da Virgem pura. O menino está dormindo nos braços da Virgem pura. Os anjos lhe estão cantando, Hosana lá na altura. Os anjos lhe estão cantando, Hosana na altura. O menino está dormindo nos braços de São José. O menino está dormindo nos braços de São José. Os anjos lhe estão cantando, Glória a ti, Domine. Os anjos lhe estão cantando, Glória a ti, Domine. Savior of the world, and angels above are praising the Savior of the world, my Savior. Ooh. The angels above are praising the Savior of the world, and angels above are praising the Savior of the world. The Savior of the world. Les Saintes Écritures regorgent de centaines de noms pour désigner Jésus-Christ. Parmi les nombreux titres qui nous aident à comprendre son ministère éternel, il y a celui de grand créateur, basé sur un vieux chant de Noël silésien. Un fameux chant de Noël du Danemark, Deilig er Jorden, célèbre le monde merveilleux que le Seigneur nous a offert. Car comme le prophète Jérémie l'a déclaré, il a créé la terre par sa puissance, il a fondé le monde par sa sagesse, il a étendu les cieux par son intelligence.
Today is Christ our Savior born. Hallelujah, hallelujah. From the Iberian Peninsula, De la péninsule ibérique provient la tradition populaire des chants de Noël connus sous le nom de villancillos. Parmi les plus connus de ce genre, on trouve Los peces en el río, ou les poissons dans la rivière. Ce chant de Noël entraînant raconte comment, pendant que Marie, la mère du Seigneur, s'acquitte de ses tâches ménagères quotidiennes, les poissons du cours d'eau tout proche attendent joyeusement la naissance de Jésus-Christ. Les paroles laissent place à l'interprétation. Il est généralement admis que les poissons symbolisent les chrétiens du monde entier qui se tournent avec enthousiasme vers notre Sauveur pour obtenir la rédemption. Y tendiendo en el romero los angelitos cantando y el romero floreciendo. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. La Virgen está nadando con un poquito jabón. Se le picaron las manos, manos de mi corazón. Mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber Los peces en el río por ver a Dios nacer. Oh, cantan con alegría el Rey del nacimiento. Él trae paz y amor a todos. Aleluya y gloria. Mary is combing her lovely hair, washing herself in the river. Her hair is golden and so very soft. Her comb is very fine silver. The fish are in the river singing hallelujah and glories. for centuries now, Depuis des siècles maintenant, les signes et événements de la naissance miraculeuse de Jésus-Christ ont été transmis fidèlement à travers les chants de Noël d'une génération à l'autre. Une tradition populaire affirme qu'au XVIIe siècle, les garçons et les filles de la ville d'Utrecht, aux Pays-Bas, chantaient dans les rues l'histoire de bergers
qui, ayant compté leurs brebis pour la nuit, reçoivent la visite inattendue d'anges. Ces messagers célestes invitent ensuite les bergers à aller voir le Sauveur nouveau-né par eux-mêmes. Dans notre monde actuel, ne devenons-nous pas aussi symboliquement semblables aux anges lorsque nous invitons nos frères et sœurs à venir voir que Jésus-Christ vit et nous aime? Herrliches Lachen bei Nacht, sei Lachen bei Nacht in het Feld. Sei hielden voll Traue de Wachte, sei hadden hun schapjes geteld. Daar hoorden zij d'engelen zingen, hun liederen vloeiend en klaar. De herders naar Bethlehem gingen, zij vonden het kindje daar. Och kindje, dat heden in het nederigste je kwaamt. Ach, laat ons uw paden betreden, want gij hebt de wereld beschaamd. Gij komt om de mensheid te winnen, de machtige vijand te slaan. De krachtige liefde van binnen kan wereld nog hel weerstaan. Zing halleluja, verblijd u iedereen. Zing halleluja, Jezus is geboren. Sweet Jesus, our Savior, descended to humankind's mortal estate. So graciously thou condescended to save us from sin's bitter fate. Oh, may our hearts ever adore thee, to always in thy footsteps go, and may we with thee in eternity thy heavenly blessings know. Thy heavenly blessings This evening, we have witnessed how Ce soir, nous avons vu comment des chants de Noël, connus dans le monde entier ou populaires dans leur pays d'origine, peuvent nous aider à nous rapprocher du Sauveur Jésus-Christ en cette période de fête sacrée. Avant que notre programme touche à sa fin, rappelons-nous combien l'histoire du célèbre chant de Noël autrichien Stille Nacht illustre merveilleusement le pouvoir de toucher les esprits et de changer les cœurs en temps de guerre. Bien que les historiens débattent encore de ce qui a conduit environ 100 000 soldats à déposer leurs armes la veille de Noël en 1914, des témoins ont rapporté que les hommes fatigués par les combats sur le front de l'Ouest s'étaient mis à chanter Douce Nuit dans leurs langues respectives. Le lendemain matin, les soldats sont sortis des tranchées et se sont salués chaleureusement, s'échangeant même des cadeaux en ce jour saint. Qu'est-ce qui a fait qu'un simple chant de Noël a permis à des ennemis jurés d'oublier momentanément la Grande Guerre, tandis qu'ils tournaient leur cœur et leurs pensées vers la naissance de notre Sauveur? Indépendamment de ce qui a conduit ces hommes à déposer leurs armes et à élever la voix vers le Dieu Tout-Puissant en cette veille de Noël 1914, puissions-nous, nous aussi, trouver la paix et la joie
quelle que soit notre situation, en nous tournant vers Jésus-Christ en cette période de fête et après.